tsawra hta tang e, hpung shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng rawng ai, masha ni ngwi pyaw u ga, matsawra hta tang e, hpung shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng rawng ai, masha ni ngwi pyaw u ga, kaning sa hta e. Matsawra hta tang e, hpung shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng rawng ai, masha ni ngwi pyaw u ga, matsawra hta tang e, hpung shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng rawng ai, masha ni ngwi pyaw u ga, kaning sa hta e. A lu ai ngwi pyaw simsa ai, kabu gara ai, wunli lu ai, Merry Christmas shata rai u ga, Karai Kasang jaw dun da ai aten ladaw langai mi mu rai nga u ga, ngu nna yawng hkra hpe shakram ai hku re. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun a hkawhkang lu la ai majaw, tsun dang hkra kabu chyeju dum ai. Ya gaw mungkan ting kabu nga ai Christmas shata mu rai nga ai. Christmas shata ngu gaw yawng kabu ai, agwi ni pyi kabu, wa ni pyi kabu rai nga ai. Aw, Christmas poi gaw wa ni shawng du, gwi ni shawng du re, bum kahtawng hkan e le, myu hkan e gaw n tsun yu ai. Dai zawn ni grai kabu ai ahkying aten re ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2, daw kaji 10 hta ning nga nga ai. Hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai shiga ngai nanhte kaw gun sa rit nngai, nga na tsun ai. Ndai ga gaw lai wa sai shaning, 2000 ning jan, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai shana, ndai Betlehem mare shinggan, dai hkan e sagu rem taw nga ai ni kaw e, lamu kasa sa tsun ai ga rai nga ai. Lamu kasa sa ai ngu ai ni gaw lamu kasa ni ran rai nga ai. Dai majaw lamu kasa gaw dai kaw na hpang wa rai nga ai. Rai timung, ndai sagu rem ai ngu ai ni a prat gaw, matsan mayan nan re, masha jahpan hta pyi nbang grai grit nyem ai, myit kaji ai ni, tinang a prat pa naw gaw, mate cha maye ya, wam wam dam dam rai na, asak hkrung ai ni rai ma ai. Masha ni a yu kaji ai hkrum ai ni, dai zawn ai ni rai nga ma ai. Rai timung, Karai Kasang a dak kasa, lamu kasa gaw dai zawn re masha jahpan pyi nbang ai, tinang baw wa, tinang prat pyi maye ya, mate cha wam wam dam dam rai na, hpa n chye galaw na, sagu rem na nga ai, autdan tsa ni kaw du nna, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa na lam sa tsun dan ai. Dai ni nang mung masha ni a man hta e myit kaji karen nga n ni? Nang hpe masha ni yu kaji tum ma ni? Nang kadu nna masha ni tsun mayu n tsawm ai, nang hpe mu nga ma ni? Nang lu su nna masha ni yu kaji hkrum nga ni? Nang hpaji n chye na masha ni e n ju n dawng yu kaji hkrum nga i? Hkum tsang, lamu kasa ni pyi naw gaw, dai zawn re sagu rem ai ni grit nyem dik ai, wam wam dam dam re nna, hpa bungli n chye galaw nna, grai grit nyem magam bungli galaw ngu na nga taw sai ni, shanhte prat pyi maye ya mate cha byin taw sai ni kaw sa nna, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa sai lam, shawng nampat langai sa tsun dan ai. Nang mung hkum hkrit, nang zawn re gaw Karai Kasang sa na re. Nang zawn re, ngai zawn re gaw, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai December shata gaw, akyu grai rawng ai na matu nye matu re ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai hku re. Ndai December shata gaw yawng hkra grai kabu ai, nang n galaw lu ai amu yawng hkra Yesu galaw ya ai ngu hpe nang hkap la kamsham mu, yawng hkra kabu ai hku rai nga ai. Ya ndai ten December shata gaw masha ni grai kumhpaw kumhpa jaw hkan na an nga ma ai. Aw, lu ai hpung masha ni gaw hpung sha ni hpe bak tu madang pa n re mu daw, Land Cruiser, Prado, aw, Pajero ni mari ya nna pyaw bu nga ma ai, n lu ni singke, nkau mi gaw lit ni hte gun jaw hkra hkra nna, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, dai zawn ni na galaw nga ma ai. Shana lai 3, 3, 4 ram du wa shaloi, shabrang kasha chyi chyi ai law ai ni, marai 10 dang hte nrai ma dawng, seng 300 tan, 500 tan seng kaw sa nna, anung masha ni hpe kumhpa jaw na matu lahkawn ni, na tan ni, sumpum sumpam mari mat wa ma ai. Hpang jahpawt anum kasha sumpum ni hpe yen sa wa sai. Yang gaw dai num kasha ni gaw shana de la kasha ni mari mat wa ai. Na tan ni, ta lahkawn ni, hpa gaw hpa mare dan ni na seng madu wa, ka mana de nye seng ai rai ma mat ai ngu wa. Shabrang ni mari mat wa gaw mahkawn kasha ni hte e jaw na matu rai ma hka nga e. Anum kasha ni bai mari mat wa re yu, machyi chyi ai law, brang chyi brang hkawn ni pyi naw, dai zawn na kumhpa chyi jaw hkan ma ai. Dai ni nang n dang di lu ai amu Karai Kasang n shangun ai. Rai timung, dai ni kamsham ai wa gaw lamu kasa re ngu hpe chye shangun mayu ai. Kamsham ai wa gaw Karai Kasang a sakse hkam ra ai. Dai ni na, December du wa shaloi, Madu Yesu Hkristu a shangai sa wa ai lam, hkye hkrang la ai lam hpe nang, na a manang wa hpe nang tsun dan ra ai. Na a manang wa hpe nang tsun dan ai lam gaw, Hkrismat a lachyum hpe nang shaleng ai rai sai. Daw kaji 11, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 11 hta, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Dai ni na ahkying aten hta Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa gaw n shangai sa wa sai. Rai timung, nang Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun dat ai marang e, tara maigan wa Yesu hpe hkap la kamsham dat yang, dai wa a myit kraw kata hta Yesu ngu wa gaw ya jang nan shangai wa sai. Yu, na a masin sanum hta mung shara jaw dat u, shawoi nang Yesu hpe chye ai hta re n lu la shi yang, nang ya jang, Yesu hpe shara jaw dat rai yang, na a myit masin kraw lawang hta Yesu Hkristu ya jang shangai wa sai. Yesu gaw ya Dawi a mare, Yerusalem makau tawtap e, Betlehem gaw n shangai sai. Na a myit masin sanum hta shangai mayu ai, na a myit masin sanum hta shi chyinghka akawk nga ai, shi hpe hpaw la dat u. Rai yang, nang Karai Kasang a simsa ai lam, ngwipyaw ai lam, kabu gara ai lam lu la na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ndai December hta Madu Yesu Hkristu hpe lu la ni grai kabu gara ai na hkaw tsun sakse hkam nga ai. December ngu gaw madung gaw n kamsham ai ni matu anhte galaw ya ai lam re. Kamsham ai hkum dek shagu gaw lamu kasa re. Ya Yangon hkan e hkang ni i, Mandalay hkan e law malawng a hkang ni wenyi ye ya gaw grai rawt jat ku, rawt jat taw ai hpe mu mada ai, grai kung galu kaba wa, wenyi lam hta grai sut rawt sut hprang ai lam hpe mu mada ai. Yangon hkan e, Mandalay hkan e hkang ni wa, grai mawdaw ntsa gaw, keyboard ni kabai bang, tingse ni kabai bang, ramma ni manu mana hte na hkawm, hpung up a asak 70 lam yan pa re sai, loudspeaker na, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai, shangai sa wa lam, shi a hkye hkrang la ai, amu magam bungli wudang ntsa si hkam ai lam, lup makoi hkrum na bai hkrung rawt wa ai lam, dai zawn na hkaw tsun ai. Ai na, anhte KBC kata, anhte hkalup hpung kata, lai hkalup hpung makam gaw law malawng gaw, dai zawn ni naw n galaw ai. Kaga denomination nawku hpung ni gaw, hpaw hkan e shap, aji zawng hpaw de hkan e shap nna, htingbu htingbyen, tara maigan, Buddha bada ni, Muslim ni hpe shaga nna birthday galaw, Yesu Hkristu a birthday galaw ye, lachyum mi rawng rawng rai na me Hkrismat poi hpe galaw ai, ngu hpe, sakse ai hkrak sara gaw mu ai. Buddha bada ni sa lu dai gaw, May Night shangun, kaja wa May Night yang, Buddha bada ni hkai paw nga, anhte Hkristan ni sa night yang, npawt hkraw nambat aru kanu jaw sai ngu, nambat langai mi loi mat ai, sara byin naw pawk u ga, ngu na, kyu hpe hpyi hkra ai wa npawk mat i, tara maigan ni ngu, Buddha bada ni ngu, mare salang ni galai shan nan rai hte, bai pawk wa e. Grai mau, grai mau, dai ni hpe alaga Hkrismat poi galaw ya, dai shaloi hpa baw galaw ta ngu shaloi, Buddha bada ni hkum seng yang, Hkristan ni, Madu Yesu Hkristu hpe Hkrismat hte seng ai mahkawn ni hkawn shakawn ai. Rai nna me, Madu Yesu Hkristu a shangai sa wa ai lam, shi a hkye hkrang la ai lam, shi a hkrung rawt ai lam, hkaw tsun ai, shi hpe kamsham ai ni htani htana asak lu lam hpe hkaw tsun ai. Dai shaloi Buddha bada ni galai shai lu, dai majaw hkang nawku hpung ya grai rawt jat galu kaba wa, tara maigan ni galai shai na manu mana rawng ai, dai gaw lamu kasa re. Dai ni nang, ndai December du wa shaloi, nang mung lamu kasa galaw ra ai, na a tsa alu manang, na a shatan manang, na a alu hpuk manang wa n galai shai yang, dai wa hpe galai shai hkra nang, ndai Hkrismat a lachyum, Yesu Hkristu shangai lai wa sai, Yesu Hkristu hkye hkrang la ngut sai, shi hpe kamsham yang htani htana asak lu ai. Dai ni na nhtoi hte nga yang, Madu Yesu Hkristu a shangai ai birthday kalang bai du sai, ngu na nang tsun dan u, sakse hkam dan u, na nu yan nwa de n galai shai ya shi yang, na nu yan nwa galai shai hkra nang hkaw tsun u, na htingbu jawng sara manang, lu seng galaw manang, e rai, yubak galaw manang wa hpe mu yang, tsun dan u, nang galai shai sai rai yang, tsun dan u na re, ngu na, tsun mayu ai hku re, ga shadawn tsun ga nga yang, tsang shi awng sai, shi sha wa, shing rai shabrang sha wa gaw, shi a awng zin hpe sa yu ai shaloi, shi mying rawng pru yang, ga law kabu gara re na, kaja kabu bu ran ta re gat wa, anu ngai san poi awng ni ai, awa san poi awng ni ai nga, kanu kawa nim kasha san poi awng ai, grai kabu lawm ai. Re na manu manang hpe hpung sat ai, halo ngai san poi awng sai law, hpa baw daw na, ngai kabu ya sang na, hu, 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 nga ai bai hkrap hkrap rai i, kabu hkrap hkrap ai rai nga, dai zawn na kabu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkalu sai wa, hkap la kamsham sai wa mung, ndai tsang shi awng ai wa zawn, tinang byin ai, tinang lu la ai, mauhpa lam hpe n tsun dan ai n nga lu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai lam gaw mauhpa lam rai nga ai, kabu lam rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw nye a matu hkye hkrang la madu re, na a matu hkye hkrang la madu re, ndai December hta, 2000 lai wa sai, shani 2000 lai shangai sa wa sai, hkye hkrang la ngut sai, wudang ntsa si hkam nna, lup makoi hkrum na hkrung rawt wa sai. Dai gaw, dai ni ndai December hta sakse re, na a matu re, ngu na hkaw tsun dan u, rai yang, nang Karai Kasang a kasha hte sai. Ndai tsang shi awng ai wa madai zawn kabu lu na tsun dan ai, dai ni nang Yesu hpe lu ai wa gaw, n tsun dan ai n nga lu ai. Sara gaw byin ga Yesu hpe lu la ai majaw, manang wa hte masha langai hkrum yang hkrum jang hkrum ai shagu, Yesu a hkye hkrang la lam, December hta Yesu a shangai sa wa lam, n tsun dan ai n nga lu ai, n tsun dan shana pyi yu n pyaw ai. Nang Yesu hpe lu sai kaw na gaw, hpa hka ru lu bang wa tim nang, langai yang langai Yesu lam tsun dan mayu ma wa, masha kachyi mi majaw, mai majaw jang mu, majoi she tsun dan mayu ma wa i, gara kaw sha sat sai timung, Yesu a hkye hkrang la lam tsun wa yu. Dai mana ni, tinang kabu ai majaw, Yesu hta chyawa na i, Yesu hpe lu ai majaw nga na i, nkau mi buhpun palawng nnan lu yang grai chyawa ne ni, nkau mi gaw, mawdaw nnan lu grai chyawa, masha wa kanoi wa dawt nan zawn, buhpun palawng hpun na let, shawng ai kawk kalak, kawk kalak, kawk kalak nga nawku jawng bai sa dung re i, grai mani sum sai buhpun palawng nnan lu yang, dai zawn e nang a buhpun palawng shakyi shamya re hpun wa gaw myi man sum mi na nga, yu, tinang gaw dai zawn Yesu hpe lu yang chyawa rai nga, rai timung, tsang shi n gawng ai wa gaw, shim na mying sing hte sa yung n gawng ai myi man hkyung hkyung katsing katsun, nang hkyi bye hkrup ai myi man man na nta bai pru wa ai. Dai wa re sai Yesu lam n kam tsun, mungga mung n kam madat, masha langai lahkawng lahkrum yang, masha shatan, masha jahpoi, alu ni hpup ai na nga, aw, tsa ni lu, mai chyai pyaw nga ma ai yubak ntsa hta yu, dai zawn re, masha 1000 hkrum yang 1000 shatan, Yesu hpe n lu wa sa hkrum lam dai zawn re. Nang Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe na la jang nang n hkaw tsun ai, n nga lu ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ndai December hta nang, manang wa hpe lu jaw na kumhpa gaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga re. Shi nang lu hkra jaw u, na jawng sara manang, na dung seng dut manang, na alu hpup manang wa hpe mung, Yesu a lam tsun dan u. Na nta hta rai n galai shai yang, nang nan lit la nna, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkye hkrang la lam hpe nang hkaw tsun dan ra ai. Dai hkaw tsun dan ai lam gaw Hkrismas a namchyim nang hkam sha lu na re. Dai ni lamu kasa gaw mungkan ga de yu sa wa na, nang hpe lamu kasa n sa sa sai. Dai ni Jerusalem hta Yesu Hkristu shangai wa sai nga n sa tsun dan sai. Nang nan kamsham sai rai yang, nang nan lu ai rai yang, nang nan lamu kasa re, nang nan lamu kasa rai yang, lamu kasa jet yang, lamu kasa ni gaw lai wa sai, shani hkying lahkawng ni jan hta sagu re ai man ni hpe sa nna, Yesu Hkristu shangai sa wa lam hpe sa tsun ai n rai ni? Dai ni nang mung, dai ni na shaning hta Hkrismas du wa shaloi, nang nan lamu kasa sa nna, masha lam hpe sa hkaw tsun dan ra ai, Yesu Hkristu a lam masha wa hpe sa tsun dan ra ai. Dai majaw dai ni masha ni gaw lamu kasa sa hkawm ai le, grai na pyaw nga ma ai. Nkau mi gaw lamu kasa sa hpe aloi tung sa galaw, gumhpraw gumhpa hkan hpyi, gumhpraw hkan hpyi, papa hkan hpyi re na, an nga ma ai. Nkau mi nhkawn hkawn kaning nga ta nga yang, Papa jaw myit law, papa jaw myit law, papa jaw myit law, jinghku ni. Aye hte ma, Haleluya bai mahkawn dat, Haleluya, Haleluya. Papa n jaw jang, u rim na, u rim na, nga hkra hkra rai na, an nga ma ai. Dai zawn ni hpe, tara maigan ni kaning nga ta, Hkristan ni mawhpyi ni, Hkristan ni mawhpyi Hkrismas bai du wa sai, nga tsun ai. Hpa majaw, kumhpa hkan hpyi nga gaw, gumhpraw mun mi jaw gumhpraw mi la, papa jaw papa la, shusin jaw shusin la, yawng hkra hkan lahkawn, kanu num ni hpawn tam, kawa la ni hpawn tam, ramma ni hpawn tam, gumhpraw n lu yang gara dum da, Hkrismas keri sing nga ai, lamu kasa sa na hpan jaw tam la ga nga. Dai majaw ya mawa mung shara mi hta, kanu num langai mi sakse hkam ai, anhte mare gaw, "E, sara e, lamu kasa n kan sa masum ni rai sai," nga tsun ai. Hpa rai n taw nga yang, "E, sara na mungga madat ai lamu kasa de seng na nga, anhte ni hpe Hkristan mawhpyi ni nga tsun ma ai," nga yu. Dai hku she re gaw, anhte ya shanhte yin grai chye na mat masai i. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a shangai sa wa lamu kasa ngu tinang hkan hpyi hkawm re, hkan jaw hkawm ai, sakse hkan hkam hkawm ai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam sa tsun dan hkawm ai, Yesu Hkristu shangai sa wa ai lam, i, byin lai wa sai lam hpe dai ni anhte hpe sakse hkam ai, ahtu special myen hku tsun ga nga yang, sasana bai galaw ai lam langai mi mu re, ndai December hpe gaw mungkan kaw nna nan, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai shata ngu na masat na chye lang ai re. Teng tsan tsun ga nga yang, Yesu Hkristu shangai sa wa gaw, December kaw she rai n rai na i, January kaw n rai n rai na, rai timung, December hpe masat da lam re ngu na, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Kaja wa nan nang nan mung Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, shangai sa wa ai lam ni yawng hpe nang chye na hkawn hkrang ai rai yang, kabu gara hte nang chye tsun dan na re. Kaja wa dai ni Yesu Hkristu hpe lu ai wa asak hkrun lam gaw, ngai lai sai ahkying aten a n hkru n kaja ai yubak mara grai law ai wa rai na re. Masha mu sat ai rai yang, sat yang sat sai ai rai. Masha rai lagu yang lagu sai, masha wa la mu shaw sai, masha wa num mu shaw sai, n se n sa mu law law galaw lai wa ni ai rai timung, dai ni, ndai December du ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a shangai sa wa gaw nye matu re, shi a hkye hkrang la ai gaw nye a matu re, ngu na nang hkap la kamsham dat ai hte rau sha, na a n hkru n kaja yubak mahkra Yesu gun la kau ya ai, wudang nta, wudang ntsa hta si hkam ai hta, na yubak yawng lawm mat sai majaw, na a yubak sai tum sai pa mahkra nga rai de di hkrat mat nna, mahkra hkru si htum ma sai re majaw, Yesu si hkam gaw lawm mat sai majaw, nang gaw masha ningnan, masha ningnan kaw nna masha ningnan tai myit dai. Dai majaw, n hkru n kaja ai gaw, ya naw sung rai sai, dai ni naw sung rai sai ngu nga ai. Mai kaja gaw dai ni kaw nna hpang na, galu kaba wa na ngu ai nga ai re. Dai majaw dai ni, n hkru n kaja gaw dai ni na matu hpang sum re ga, mai kaja gaw dai ni pahtama usum kaw na hpang u ga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe n lu wa gaw, Karai Kasang n kam hkrung mat ni ai, n kam pra mat ni ai, dai hku nga ai. Shani shanang yubak galaw gaw ningnan ningnan, dai ni mung nnan, hpawt ni mung ningnan ningnan jat taw nga, n sharun ya ai lam gaw, yubak rai nga ai. Ndai yubak a matu Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa de hkye hkrang la na matu yu sa wa ai gaw, dai zawn re ni matu re. Yesu tsun ai, ngai gaw lam gaw ngai rai nga nngai, teng ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, ngai hpe kam marit nga tsun ai. Kyi ba na lit li gun hpe nye, ngai hpang de sa wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na rit dai. Dai ni yubak lu ni matu Yesu yu sa re ai. Hkam kaja ni gaw tsi sara n ra ma ai, machyi ai ni sha tsi sara ra ma ai. Dinghpring dum ai ni, yubak n lu dum ai ni, rai la dum ai ni matu ngai mungkan ga ntsa yu sa n re ai. Matsan mayan re ni a matu, yubak lu ai ni a matu, ngai yu sa wa nngai, nga na Yesu tsun ai. Dai majaw yubak lu ai ni a matu, Yesu du sa re, dai hpe na hkap la kamsham dat u, ndai December Christmas a kasa nang rai nga u ga, ngu na, ndaram mi n-gun jaw hku re, na la ai na asak hkrun lam na Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you. Bai sha ni ngwi pyaw u ga, ga ni sa sa e. Madu sha rawng ai, bai sha ni ngwi pyaw u ga, ga ni sa sa e. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.